Phuloni angkang along BJP, ASDC, APHLC asong abui ingraisi Congress asong along keklodam. Sonsi pini Phaikuni niphai 30 arni kangsam porphai 1 malom pen Phuloni constituency Lorithepi Mondol Congress asai hem along Congress asong pen kangdang amei kangnipon. Bangso kangdang amei along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong District Congress konchunbang Sanjeev Teron, Michael Bey, KAD General Secretary Sanjana Kropi, Langsonempi Block Mohila President Nayan Brahma lapen penang arat atum chetongdun. Bangso amei along amena amena asong aphan ning kachethe kave pen ajok BJP, ASDC, APHLC asong pen che-osi Congress asong aphan pangtangdunji pu pen bang 100 sose atum chepokdun. Mei along chethanpon Congress Karbi Anglong Autonomous Council kachari ahut Congress asong pen ason ason kevanpi bonta non BJP kachari pen rat atum kachongthuilok akamsi keklem. Tovar krongphli along penta rat aphan kachongthuipiklo. Ajat ason ta ador kebat lapen dhorom kepavirji aphansi keklem. Khaiso aphan kedongthipji aphansi kemang. Lasi rat atum matha pame pen le pahainon, athe BJP atum nangchinek onglo. Corona ahut pen chenglok kachinek lasi matha parsik aporlo puta mei along chethanpon. Phuloni pen Pradhan Kro report, News 18 Diphu. Pen Kajir Rongpharpi. Department program na BJP program denglok titi. Karbi Anglong Foundation Day ta puthak thak. Karbi Anglong Foundation Day la banner theklong-iklo bo. Prosperity and unity. Ha? Sema. Pini fourth grade asakori pe piune ilitum council atum. আজি corruption ইমান বাঢ়ি গ'ল, ইমান দুৰ্নীতি বাঢ়ি গ'ল। কংগ্ৰেছ সময় এনেকা নাছিলে। আমাৰ চকু আগতে দুৰ্নীতি খাৰা হৈ আছে ইয়াত। ফ'ৰ লেন কেলেংকাৰী, এই ফ'ৰ লেন কেলেংকাৰী, আছাম মালা কেলেংকাৰী, হাওৰাঘাট টু হাওৰাঘাট তিনিআলি আছাম মালা বহুত কেলেংকাৰী হয়। Compensation aron pen tangka pipe, tangka cholap chemang laplo. Laso government atumsi. Four lane along kelong nangji ateng pipe. Howraghat along ke kipu pu tang ho. Lamsam he dibo tang ho. Lamsam dodo pu he. Ha? Lam Neli Teron sir along kedo abang ke lapuson henlo, 1984 pensi haladak do neli. Teron sir along. Labangso 1984 pen neli Teron sir along chepadukdun pen aphi 1986, 87 lapuson amat. Kopine agun tu bola hawa abang juilo. Chedam chevang longle lapu lapen nelitum kehang ason anta kepleng play try dolo. Labangso pen ASDC, CPML pule pudet ta henonelo. Latum je utopto poribek srishti nangkori. Tado, Tado Tokbipi, Naring sir de pajur pidha hai. Non ekta line bonai thu-ik det noi. La paleni bonai-ik det noi. La nang mohor chepaklang dundun kumali dei, sir atum. 2024 tirik Lok Sabha election ahut Phuloni constituency angkang ke Congress kehaiji angdeng isi angthek pini pen dak asonlo. Lasi pini nelitum Phuloni pen kaprek kaprek ahomosti sita pini mass joining program kita kondo. Lasi as a whole langdamlo pulote pini monit atum, rat atum mate pini mane BJP aphan, BJP sorkar aphan ke isi aning ke-oi lapen isi aning kechethethe. Pini meeting along isi klang-ik damlo, thek dak asonlo. Pen kevangji arni sita la-an sose nelitum pen jogajog bom. Te BJP pen lapen kaprek kaprek party Congress along sita Non nanglitum Congress sorkar Bang implement ponbom. Lamchak antek pen lamchak chepapleng ponbom. Shri nelitum Rahul Gandhi sir, alangli ko-an ma meeting, mai meeting rally kedolong lamchak yang abangke alangli chepachun pon-iklo. Lapen lahai guarantee abangke jeneka ilitum Karnataka along ason Congress government